Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki, kuo toetuʻu moʻoni. Haleluia. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu ʻi Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku tau kau fakataha. Fakatapu atu ki he Hau ʻo Tonga, Tama Tuʻi Tupou Ono, kae pehē foki ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā ʻa haʻa tauhi fonua. ʻOku ʻi ai e fakatapu makehe foki heni ki he kau taki lotu fakakalisitiane kotoa pē, kae ʻumaʻā e ngaahi fungavaka ʻo e lotu. ʻOku ʻi ai e fakaʻapaʻapa makehe kiate kimoutolu ʻoku mou hanga ʻo malangaʻi e kosipeli. Haʻu atu e fakatapu ki he ngaahi loto fale kotoa pē siasi ʻo e malava. Ko eni hotau houa malanga. Kae ʻumaʻā kimoutolu, haʻu atu e fakatapu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mamata mai ʻi he ope. Kae talangata hē ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu, kae ʻatā mo e motuʻa ni ke tau vahevahe ʻa e folofola maʻa mo māʻoniʻoni ʻa hotau ʻEiki. Ko e ʻaho foki eni ʻoku tau fakamanatua kotoa ai ʻa e toetuʻu ʻa hotau ʻEiki. Ko e ʻaho mahuʻinga eni ki he Kalisitiane kotoa pē. Hili e Falaite Tokonaki, pea ko e ʻaho eni kuo toetuʻu moʻoni ʻa hotau ʻEiki. ʻOku ou kole pē ke tau hanga ki he ʻEiki he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku aoniu pea fakaleveleva ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi homau laumālie, ko e ʻofa naʻa ke fai ki haʻa tangata, foaki ho ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, ke mau fakamanatua ʻa e feilaulau naʻe tā tuʻo taha, ka mau hao atu ai. ʻOku mau fakafetaʻi pea mau fakamālō he feituʻulaʻā ko eni, ke mau kau fakataha he toetuʻu pea mo e ʻEiki ʻi he houa ko eni. Ko eni hoʻo folofola ʻoku ʻamanaki ke mau mānava ʻaki. Tuku muʻa ho Laumālie ke ne fakaaʻu atu ʻa e fekau ʻo e houa ko eni, ke tatau pē tuʻutuʻuni mo e tānaki. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku hā foki he talanoa ko eni ʻi he pongipongi hengihengi ʻo e ʻaho ni. Talamai naʻe uhu pongipongi atu e kau fefine ʻa Mele mo ʻenau ngaahi teu mo ʻenau ngaahi koloa ki he fonualoto. ʻA e ngaahi kakala namu lelei ke ne teuteuʻi ʻaki ʻa e fonualoto. Talanoa e folofola he tohi ko ia ʻa Luke, pea ko e vahe ko ia hono 24, toki lau ia ʻe koe, veesi 1 ki hono 5. Talamai naʻe aʻu atu e kau fefine, naʻe meʻa fakaofo naʻe hoko he ʻaho ko eni, ʻi he ʻaho ni. Naʻa nau aʻu atu pea nau vakai, kuo tekaʻi e maka ia. ʻI heʻenau fie ʻilo pe ʻoku ʻi fē ia ʻa honau ʻEiki, talamai naʻa nau tūʻulutui hifo ʻo fakasio ki loto ki he fonualoto. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai hotau ʻEiki. Kuo toetuʻu ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai naʻe moʻutāfuʻua ʻa e kau fononga. Pea nau manavahē, ko e hā koā e meʻa kuo hoko ki he sino hotau ʻEiki. Talanoa e folofola, naʻe hā mai e ʻāngelo. Pea ko eni e lea ʻa e ʻāngelo kiate kinautolu. Ko e hā ʻoku mou kumi ai ʻa e moʻui ʻi he potu ʻo e mate? Ko ia fakalotolahi maʻa kitautolu, ʻa kimoutolu ʻoku mou mamata mai ʻi he ngaluope. ʻOua muʻa te tau kumi e ʻEiki toetuʻu ʻi he potu ʻo e mate. Taimi ni ke talanoa e ʻaposetolo ko Paula, he vahe 15, Kolinitō. ʻE mate, ko fē ho huhu? He ko e huhu ʻo e mate ʻa e angahala. Faʻitoka, ko fē ho mālohi? Kāinga, kuo toetuʻu moʻoni ʻa hotau ʻEiki. Ko eni ʻa e ʻEiki ʻo e toetuʻu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kole pē ʻaupito ki heni mo folofola, tau sio fakataha pē mo au ki heʻetau folofola he houa ko eni. ʻI he tohi ko ia ʻa Mātiu pea ko e vahe ko ia hono 24. Te u lau mei ai ha ngaahi veesi, 37, 38 pea mo e 39. Ke fai mei ai ha fakamaʻunga mo ha poupou ʻo e hoʻatā ko eni. Mātiu vahe 24. ʻOku ou tui ko e vahe ko eni ʻoku maheni ki ai e kau taukei kotoa pē lotu. Ko e vahe foki eni ʻoku talanoa ai ʻa Sīsū ki he ngaahi fakaʻilonga ʻe hoko ʻi he ʻaho fakamui. Ka ʻoku ou toʻo ia mei he veesi 37, 38, pea mo e 39. Te u lau atu pē ia, ʻoku pehē hono fakalea. Kae hangē ko e ngaahi ʻaho ʻo Noa, ʻe pehē foki ʻa e haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata. Koeʻuhi he ngaahi ʻaho naʻe muʻomuʻa ʻi he lōmaki, naʻa nau kai, mo inu, mo mali, mo foaki ke fakamaʻu, ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe hū ai ʻa Noa ki he vaka. 39. Pea naʻe ʻikai te nau ʻamanaki mo e hoko mai ʻa e vai lahi, ʻo ʻave ʻa kinautolu kotoa pē. ʻE pehē ʻa e haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata. Ko ia ʻetau ʻuluaki lēsoni. Ko e ua ʻetau lēsoni ʻoku hā ʻi he tohi ko ia ʻa Sēnesi. Pea ko e vahe ko ia hono 6. Te u lau pē mei ai ha veesi ʻe tolu. 5, 6, pea mo e 7. Ko e talanoa pē eni ki he ʻaho, ki he meʻa naʻe hoko ʻi he ʻaho ko ia ʻo Noa. Sēnesi vahe 6, pea ko e veesi ko ia hono 5 ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe ʻafio e ʻOtua, kuo lahi ʻa e angahala ʻa e tangata ʻi māmani, pea kuo kovi maʻu ai pē ʻa e filioʻi kotoa pē ʻo e ngaahi mahalo hono loto. 6. Naʻe fakatomala e ʻOtua koeʻuhi ko ʻene ngaohi ʻa e tangata ʻi māmani. Pea naʻe mamahi ia, mamahi ai ʻa hono finangalo. 7. Pea naʻe folofola ʻa Sihova, Te u fakaʻauha mei he funga ʻo māmani ʻa e tangata ʻa ia kuo u ngaohi, ko e tangata, mo e manu, mo e meʻa totolo, mo e fanga manu ʻo e ʻatā, he ʻoku ou fakatomala ʻi heʻeku ngaohi ʻa kinautolu. Ko ia ʻa e ua ʻetau lēsoni ke fai mei ai haʻatau malanga ʻi he houa ko eni. ʻOku hā foki ʻetau lēsoni ʻi he veesi ko ia hono 37. Kae hangē ko e ʻaho ʻo Noa. Ko e folofola ko eni, ʻoku ʻikai ko e folofola ia ha palōfita, pe ko ha taulaʻeiki. Ko e folofola ko eni, naʻe tō tonu ia mei he fofonga ʻa hotau ʻEiki toetuʻu. Ko e hā e meʻa naʻe fakamanatu ai ʻe Sīsū ki he kau ākonga he ʻaho ko ia? Manatuʻi ʻa e ʻaho ʻo Noa. Ko e folofola eni naʻe tō tonu mei hono fofonga. Naʻe ʻilo ʻe Sīsū ʻa e meʻa naʻe hoko ʻi he ʻaho ko ia ʻo Noa. Kae hangē ko e ʻaho ʻo Noa. Ka ʻi ai ha kaveinga ke fokotuʻu ki ai, pe fakataumuʻa ki ai e vahevahe folofola ʻo e hoʻatā ni ʻoku pehē: Kuo ke mateuteu nai ki he lōmaki? ʻE kāinga mo e fāmili, siasi ʻo e ʻEiki, ʻe ngaahi tamai, ʻe ngaahi faʻē, mei he ngaahi loto fale ʻoku mou vakai mei ai, kuo tau mateuteu nai ki he lōmaki? Ko e pau ia ke hoko. He ko e lea tonu eni naʻe tō mei he fofonga hotau ʻEiki. Manatuʻi ʻa e ʻaho ʻo Noa. He ko e hā e meʻa naʻe hoko ʻi he ʻaho ʻo Noa? Ko e ʻaho ʻo Noa naʻe fakaʻauha ai ʻa e meʻa kotoa pē naʻe mānava ʻi he lalo langi. ʻA e manu totolo, ʻa e manu kaivao, ʻa e manu lalata, ʻa e fanga manu ʻo e ʻatā, mo e ika ʻo e tahi, ʻakau ʻo e fonua. Talamai naʻe fakaʻauha kotoa ʻi he lōmaki. Ko e meʻa ia naʻe hoko ʻi he ʻaho ʻo Noa. Taimi ni lelei ke fakatokanga ʻa Sīsū he ʻaho ko eni ki heʻene kau ākonga. Tau ʻilo ko e ʻaho ʻo Noa ko e meʻa ia kuo fuoloa, ʻo hangē ʻoku tau faʻa fanongo ki ai. Siʻi tuku ia ko e meʻa ia he kuonga Noa. Ko e moʻoni, ko Sīsū eni ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua naʻe toetuʻu mei he pekia. Ko eni ʻene fakatokanga mo ʻene fakatātā ʻaki e ʻaho ko eni, ʻa e ʻaho ʻo Noa. ʻOku ou fakakaukau, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke ne fakatokanga ki ai ʻa e ʻaho ʻo Felo. He naʻe fakaʻauha ʻa e ʻuluaki fānau kotoa pē ʻi he fonua ko eni ʻo ʻIsipite. Talamai naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tangi lahi pehē ʻi he pō ko eni ʻi he fonua ko ʻIsipite. He naʻe mate ʻa e ʻuluaki fānau kotoa pē, mei he fale ʻo e tuʻi ʻo aʻu ki he tangata naʻe ngāue he fale pōpula. Pea ko e meʻapango naʻe kau ai mo e ʻuluaki tupu ʻo e monumanu kotoa pē ʻi ʻIsipite. Pea naʻe pehē, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke ne fakakau, ke ne ngāueʻaki e ʻaho ʻo Siona. Naʻe fekau ʻa Siona ke tala ki Ninive, ʻe fakaʻauha ʻa Ninive. Mou ʻilo kotoa pē e talanoa. Talamai naʻe hola ʻa Siona ki Tāsisi. Kae toʻo mai hotau ʻEiki toetuʻu ʻa e folofola ko eni. Kae hangē ko e ʻaho ʻo Noa. ʻE kāinga, fāmili, ʻe ngaahi tamai, mou mamata mai, ngaahi faʻē, mou loto fale. ʻOku ou tui mahalo ko e fekau eni kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Kuo tau mateuteu nai ki he lōmaki? Ko e hā nai e ʻuhinga naʻe toʻo ai ʻe Sīsū ʻa e ʻaho ʻo Noa? Naʻe ʻi ai hono ʻuhinga. Ko e ʻuluaki hono ʻuhinga, he naʻe ʻi ai tonu ʻa hotau ʻEiki. Naʻe mātā tonu ʻe hotau ʻEiki toetuʻu ʻa e meʻa naʻe hoko he ʻaho ko ia. Naʻe sio tonu, pea naʻe fanongo tonu ʻa hotau ʻEiki. Manatuʻi, ko Sīsū naʻe ʻi he kamataʻanga. Talamai ʻe Sione, naʻe ʻi he kamataʻanga e ʻOtua pea mo e Folofola. Pea naʻe hoko e Folofola ʻo kakano. Ko e ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻi he lōmaki, naʻe fanongo tonu ki he tangi ʻa e fanga kiʻi longaʻi fānau, tangi ʻa e talavou mo e finemui. ʻA koe ʻoku ke meʻa mai ki he laive houa ko eni. Naʻe ʻikai ke fakahoko noa ʻe Sīsū ʻa e fakatokanga ko eni. He naʻe sio tonu ki he fakaʻofa ʻa e maama angahala hono fakaʻauha. Naʻe tangi e ngaahi tamai, tangi e ngaahi faʻē. Ko e ʻuhinga pē kuo nau liʻaki, pe kuo nau sītuʻa pea mei he ʻOtua. Vakai ki he fakaʻofa, sio tonu hotau ʻEiki toetuʻu. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ne hanga fakatokanga ai he ʻaho ko ia ki he kau ākonga. Pea mo koe ʻoku ke meʻa mai ʻi he houa ko eni. Ko e fakatokanga eni kiate kitaua. Manatuʻi ʻa e ʻaho ʻo Noa. Ki he taimi naʻa ku lau ai e folofola ko eni pea fakakaukau ki he ngoue ko ē ʻi Ketisemani. Ko e hā e meʻa naʻe tulutā toto ai ʻa hotau ʻEiki? Talamai he pō ko ia, naʻe mamahi lahi hotau ʻEiki. Pea naʻe ʻāsili ai ʻene lotu. Talamai, naʻe tō ʻa e ngaahi tulutā ko eni ko e toto. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga ia naʻe mamahi lahi pehē ai hotau ʻEiki ʻi Ketisemani. He ko ʻene sio tonu he meʻa naʻe hoko ʻi he ʻaho ʻo Noa. Pea ko e meʻa eni naʻa ne fakatokanga mai ai kia koe pea mo au. Manatuʻi ʻa e ʻaho ʻo Noa. ʻOku ou tui he ngoue ʻi Ketisemani, naʻe mauʻuʻu ʻa e mamahi ʻa hotau ʻEiki pea ʻikai ke lavea, kae tō ʻa e ngaahi tulutā mei hono sino ko e toto. Ko e ʻuhinga pē ko e meʻa naʻa ne mamata pea sio tonu ki ai, ki he fakatupu ʻa e ʻOtua. Kuo hoko mai ki ai e fakaʻauha. Mamahi lahi ʻaupito hono loto ʻi heʻene ʻilo ʻe toe hoko mai pē ʻa e ʻaho peheni. ʻOku ou tui mahalo ko e ʻuhinga ia naʻa ne lea ai ki he kau ākonga. ʻOku ʻi ai e fekau lahi kiate koe pea mo au. Ko eni hotau ʻEiki toetuʻu. ʻOku ne fakaʻamu mai kiate koe pea mo au ʻi he houa ko eni, pe ko fē ha feituʻu ʻoku ke vakai mai ki he malanga ko eni, pe ko ho loto fale, pe ko e fale ngāue, pe ko ha potu pē. Naʻe tangi ʻa hotau ʻEiki. Ko e ʻuhinga pē ke ʻoua muʻa naʻa tau toe fou ʻi he fehālaaki naʻe fai he ʻuluaki mātuʻa, ʻi he ʻuluaki māmani. Kuo ne ʻilo ʻe ia ʻa e meʻa kuo fakaikuiku atu ki ai ʻa māmani he ʻaho ni. Kuo tau sio ki he fakautuutu e kovi. ʻOku ʻikai ke puli kiate kitautolu ʻa hono lomi e moʻoni, pea mo hono tanu e lelei. Pea veli e telinga ʻo e kakai he malangaʻi ʻo e folofola he ʻaho ko eni. ʻOku fakaʻamu mai hotau ʻEiki toetuʻu, ko ia ʻene fekau kiate koe pea mo au he houa ko eni. Manatuʻi ʻa e ʻaho ʻo Noa. Ke ʻoua muʻa naʻa toe hoko mai ke toe repeat ʻa e mistake ko eni naʻe fou ai ʻa e māmani ko ena ʻi muʻa. Kuo ta maʻu ʻe taua e faingamālie he ʻaho ko eni ke ta fanongo ai ki hono malangaʻi ʻo e folofola. Pea kuo akoʻi mo e folofola he ʻaho ni kiate kitaua. ʻOku ou tui he ʻikai ke toe ʻi ai ha excuse he ʻaho ko eni. Fakaʻuta ange ki he ʻaho ʻo Noa. Naʻe fakaʻofa ʻa Noa he ko ia tokotaha pē tangata malanga ʻi hono kuonga. Talamai ko e taʻu ʻe 120 ʻa Noa, ʻa e tuki pē ʻa Noa mo malanga pē. Ko siʻi Noa tokotaha pē naʻa ne fai ʻa e malanga. Ko e ʻaho ni ko koe pea mo au ʻoku ke vakai mai ʻi he ʻata. Fāmili pea mo e maheni mo e kāinga. Ko e fakaʻamu eni hotau ʻEiki naʻe ʻi ai tonu pea fanongo ki he tangi he ʻaho ko ia. Tangi ʻa māmani ʻi he hoko mai ʻa e lōmaki. Pea ko ʻene fakaʻamu ia ke ʻoua muʻa naʻa tau toe fou ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou tui, taʻeveiveiua, ko e ʻuhinga ia naʻe toe tuʻu ai ʻa hotau ʻEiki ʻo tau fakamanatu ʻi he ʻaho ko eni ʻene toetuʻu. Naʻe ʻikai ke ne fiemaʻu ke tau toe fou atu ʻi he meʻa ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he veesi ko ia hono 38 pehē, koeʻuhi he ʻaho naʻe muʻomuʻa ʻi he lōmaki, talamai naʻa nau kai mo inu. Tau ʻilo ia mei he lēsoni ʻi he tohi ko hono ua he tohi ʻa Sēnesi. Talamai he folofola naʻe fakatomala e ʻOtua he ʻulungaanga ʻo e tangata. Kuo fakalielia e kakano kotoa pē. Talamai ko e meʻa naʻe hoko ʻi he ʻaho ʻo Noa, naʻa nau kai mo inu, mo nau mali, mo nau kātoanga. ʻOku tau ʻilo kotoa pē nānunga ʻo e ngaahi kātoanga, ʻoku pau pē ke ʻi ai ʻa hono uaine mo hono kava. Pe ko e birthday, pe ko e mali. ʻOku tau ʻilo kotoa pē he ʻaho ni ʻa e hokohoko meʻa ko e kātoanga. ʻOku ʻi ai e kātoanga, ko e reunion e ngaahi fāmili. ʻOku kau mo e ngaahi ako, ko e fakamanatu e ngaahi ʻaho e ngaahi ako. Kātoanga ʻo e ngaahi kolo. Ko e meʻa ia naʻe hoko ʻi he ʻaho ʻo Noa. ʻOku hoko ia ʻi he ʻaho ni hotau kuonga. ʻA e hanga e tangata ki he ngaahi kātoanga kai mo inu. ʻOku fakatuʻutāmaki ʻa e meʻa naʻe hoko he ʻaho ʻo Noa. Pea ʻoku kei hoko ni pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻOku toe fakautuutu ange ʻa e ʻaho ni. Talamai he ʻaposetolo ki he kāinga ʻi ʻEfesō, vahe ko ia hono 5 pea ko e veesi hono 19. Ke ʻoua naʻa mou konā ʻi he uaine, he ʻoku ne fakatupu ʻa e fakalielia. Ka mou fonu ʻi he Laumālie. Mou konā ʻi he Laumālie, he ʻoku fakaiku ia ki he moʻui taʻengata. ʻOku tau ʻilo mei he folofola ko eni, ʻi he ngaahi ʻaho ko ia naʻe muʻomuʻa ʻi he lōmaki. ʻOku tau ʻilo mei heʻetau lēsoni, naʻa nau kai mo inu. Ko e fakatuʻutāmaki ia ʻo e faʻahinga kātoanga ko eni ʻoku kau ai e kava mālohi. Naʻe hoko pē ia ʻi he ʻaho ʻo Noa. Toki lau ʻe koe e folofola ko ia ʻi he tohi ko ia ʻa Sēnesi pea ko e vahe hono 9 veesi hono 20. Hili e lōmaki, talamai naʻe huʻakavaʻia e tangataʻeiki ko Noa. Naʻe mā ai ʻene fānau. ʻOkú ke ʻilo pē talanoa. Naʻa na kofukofuʻi ʻa e tamai ko eni he naʻe telefua, hangē ko e fakatapu. Ko e ngāue ia ʻa e kava mālohi. Ko e ʻaho ni, ʻe ngaahi kātoanga, ʻoku ifo pē kātoanga mo uouo ke ʻai ha kiʻi foʻi. Fēfē ʻa Lote? Sēnesi vahe 19. Naʻe hoko ki he fāmili ʻo Lote. Hono ongo ʻofefine, naʻa na fakainu ʻena tamai ke konā. ʻOku haʻu mei he hako ko ia ʻo Moape. Kātoanga mali mo kai. ʻE kāinga, ʻoku ou ʻilo ʻoku lahi e ngaahi kātoanga he ʻaho ko eni ʻoku tau loto ke tau kau ki ai. Talamai he folofola, naʻa nau taʻeʻamanaki mo e hoko mai ʻa e vai lahi ʻo ʻave ʻa kinautolu. Naʻa lolotonga pē hoʻo fakafiefia ha kiʻi kātoanga ʻi ha feituʻu, kuo hoko mai ʻa e fakaʻauha, pea ke siʻi kau noa ai. Ko ia ʻoku fiemaʻu ke tau tokanga ki he ngaahi feituʻu ʻoku tau ʻi ai, mo e ngaahi kātoanga ʻoku tau kau ki ai. Ko eni ʻa e folofola tonu hotau ʻEiki toetuʻu. Ko e ʻosi he veesi ko ia hono 39, talamai he folofola, pea naʻe ʻikai te nau ʻamanaki mo ʻene hoko mai ʻa e vai lahi ʻo ʻave ʻa kinautolu kotoa pē. Fanongo ki ai. Hala ʻatā ke nau ʻamanaki. ʻOku ou tui ʻoku pehē ʻa māmani he ʻaho ni. Tau tokanga pē ki he ngāue, tau tokanga pē ki heʻetau ngaahi meʻa fakafoʻituitui, ʻoku ʻikai ke tau tokanga ki he meʻa ʻa e ʻOtua. Talamai, naʻe hala ʻatā ha ʻamanaki. Lolotonga pē ʻenau fai angahala. Lolotonga pē ʻenau fakauouo he ngaahi kātoanga kai mo inu. Hoko mai ʻa e lōmaki. Fakafokifā pē. ʻI he ngaahi ʻaho siʻi ko eni kuo mahili ange, naʻa tau fanongo he matangi ko ia ʻi Tonga ko e ʻaʻahi mai ʻa Hāloti. ʻAmusia muʻa kitautolu ia ʻoku tau fanongo ki he fakatokanga matangi. ʻOku talamai, ʻoku haʻu e matangi mei fē, ko e hā e mālohi e matangi ko ia, pea ʻe aʻu mai ki Tonga ni ʻi he taimi. Ko e ʻaho ʻo Noa, naʻe ʻikai ke toe ʻomi ha fakatokanga. Ko e meʻa ia ʻe hoko ʻi hotau kuonga ni. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha fakatokanga. Naʻa mo e kau ʻāngelo ʻi he langi, pea naʻa mo e ʻEiki. ʻIkai ʻilo ha taha ia ki he houa mo e feituʻulaʻā ʻe hoko mai ai e Fānautama ʻa e Tangata. Ko ia e fekau mei hotau ʻEiki toetuʻu, manatuʻi ʻa e ʻaho ʻo Noa. Kuo taimi ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui, mo tau moʻui mateuteu. He ʻoku tau sio ki he meʻa kuo hoko ʻi māmani. Kuo tāpuni he coronavirus ʻa e fefolauʻaki, fepunaʻaki. Kuo ne tāpuni ʻa e ngaahi malaʻe sipoti. ʻOku ʻikai ke toe ava ʻa e ngaahi hōtele mo e ngaahi pā. ʻOku ʻikai ke toe ava ʻa e ngaahi ngāue, tāpuni mo e ngaahi ʻapiako. ʻO aʻu ki he ngaahi folau vakatahi. Pea ko koe eni pea mo au ʻoku ke fanongo mai mei ho loto fale, kuo tāpuni ʻa e ngaahi potu kotoa pē. ʻOku ou tui ʻoku ne ʻomai e fekau ko eni, ko e fale ko ia ʻo Noa mo hono fāmili, naʻa nau hao, ko e ʻuhinga pē ko ʻenau fanongo mo nau tui ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku lava pē pea mo koe pea mo au. Ko ʻeta haoʻanga pē ia, ko ʻeta fanongo ki he fakatokanga ʻa hotau ʻEiki ʻi he vahe 37. Manatuʻi ʻa e ʻaho ʻo Noa. Ko e ʻaho fakamamahi ia. Tau fakamālō ki he ʻOtua, ko koe pea mo au he ʻaho ni ʻoku ke fanongo mai ki he vahevahe folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e faingamālie kiate koe pea mo au. Ke tau fakafoʻou. ʻO hangē ko ʻetau kaveinga, kuo ke mateuteu nai ki he lōmaki? Ko e pau ia ke hoko mai, kāinga, fāmili, siasi, ke tau moʻui mateuteu. Talamai he veesi 39, pea naʻe ʻikai te nau ʻamanaki mo e hoko mai ʻa e vai lahi ʻo ʻave ʻa kinautolu kotoa pē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ʻe toe. Meʻa kotoa pē naʻe moʻui, ʻave. Ko e faʻahinga taʻengata, ko e fakakaukau ki he lēsoni ko eni he taimi naʻa ku lau ai. ʻoku ou pehē, mahalo ko e tokolahi taha eni ʻe ʻalu ki heli ʻi he ʻaho ko eni. Talamai naʻe ʻave he vai lahi kinautolu, ko e ʻalu ki fē? Tau ʻilo mei he folofola, naʻe houhau ʻa Sihova, pea ne fakaʻauha kinautolu. Ko e kotoa ko eni, naʻa nau ʻalu ki he feituʻu mo e potu fengaiʻitaki ʻe nifo. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga ia naʻe toʻo mai ai hotau ʻEiki toetuʻu. Manatuʻi e ʻaho onoa, he naʻe ʻi ai tonu hotau ʻEiki. Pea ne fanongo, pea ne mātā tonu ʻa e meʻa naʻe hoko ʻi he ʻaho ko ia. Ko ʻene fakaʻamu ia ke paasi atu e fekau ko eni kiate koe. Lolotonga ʻeta maʻu e faingamālie, ta fanongo ki he ngaahi malanga mei he TV, hono akoʻi ʻo e folofola. ʻOku ou tui, ko ʻene faingamālie, he ʻikai ke toe ʻi ai ha feituʻu ke ta kalo ki ai he ʻaho ko ia ʻe tō mai ai ʻa e lōmaki. ʻOfa ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki. Kuo toetuʻu moʻoni. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga ʻa e ʻaho ko eni ʻoku tau fakamanatua. Ko e mahuʻinga, ko e fehuʻi, kuo ta tutuʻu fakataha pea mo e ʻEiki? He ʻe ʻalu e ʻaho ia ko eni, pea te haʻu ʻi he taʻu kahaʻu, pea kapau te tau toutou fakamanatua pē, ka ʻoku ʻikai ke tau toe tuʻu fakataha pea mo e ʻEiki. Mahalo te ke ʻeke mai, ʻe anga fēfē ke u toe tuʻu mo e ʻEiki? ʻOku faingofua pē. Ko hoʻo tali pē ʻa e pekia hotau ʻEiki, ke ne fakamolemoleʻi, pea ne fakamaʻa ʻaki hono taʻataʻa ʻetau ngaahi angahala. Pea ke hoko mai ia ko e ʻEiki, pea hoko mai ia ko e Tuʻi, ke pule ʻi hoʻo moʻui. Ko hoʻo toetuʻu, ko e pau ia, ko hoʻo tuʻu fakataha ia pea mo e ʻEiki. Ko e hili ange e maama ko eni, te tau toetuʻu ki he moʻui ʻoku taʻengata. ʻĒmeni. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō lahi ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi. Ko eni hoʻo folofola kuo tuʻutuʻuni. Tuku muʻa ho Laumālie ke ne fakaaʻu atu e folofola ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke toetuʻu, ko e ʻuhinga pē ke ʻoua naʻa mau toe fou he fehālaaki naʻe fai he ʻuluaki māmani, ke mau iku kotoa pē ki he moʻui taʻengata. Tāpuakiʻi ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku fanongo, ke tatau pē e tukutuʻi mo e tānaki, pea ke ʻoʻou ʻa e ngeia mo e lāngilangi ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui.